Раил Файзрахманов Вәғәздәр китабынан. Тәҡүәлек һәм күркәм холоҡ. Мосолмандың төп маҡсаты был донъялағы изге ғәмәлдәре менән йәмғиәткә файҙа килтереп, йәннәткә кереү. Нәҡ сәхәбәләр кеүек. Улар һәр ваҡыт изге ғәмәлдәр ҡылырға ынтылдылар. Һәм Пәйғәмбәребеҙҙән, саллаллаһу алейһи вәсәләм, ниндәй ғәмәлдәр йәннәткә кертеүе тураһында һорап торҙолар. Был ғәҙәти белем алыу, мәғлүмәт туплау өсөн генә эшләнмәй ине. Улар ишеткәндәрен ҙур ихласлыҡ менән тормошта ҡулланып, йәннәтле булырға теләнеләр. Әбу Һурайра исемле сәхәбә, Аллаһ унан риза булһын, әйтте. Шулай бер ваҡыт Пәйғәмбәребеҙҙән, саллаллаһу алейһи вәсәләм, һоранылар. Кешеләрҙе күберәк йәннәткә нимә кертә? Һәм ул әйтте: тәҡүәлек һәм күркәм холоҡ. Эйе, Пәйғәмбәребеҙ, саллаллаһу алейһи вәсәләм, йәннәткә кереүҙең иң мөһим сәбәптәрен беҙгә әйтеп ҡалдырған. Тәҡүәлек кешенең Раббыһы менән араһын төҙәтә. Күркәм холоҡ иһә кешеләрҙе дуҫлаштыра. Тәҡүәлек ул Аллаһ Тәғәләнең әжер-сауабын өмөт итеп, ул ҡушҡан әмерҙәргә буйһоноу. Уның ғазабынан ҡурҡып, ул тыйған гонаһлы ғәмәлдәрҙән тыйылыу. Мәҫәлән, Ҡөрьәндә Раббыбыҙ беҙгә намаҙ уҡырға әмер бирҙе. Тимәк, Аллаһ тарафынан биреләсәк хәйерле нәтижәне уйлап, беҙ уға буйһонабыҙ. Көнөнә 5 ваҡыт намаҙ уҡыйбыҙ. Шулай уҡ Рамаҙан айында ураҙа тотабыҙ. Байлығыбыҙ булһа, зәкәт түләйбеҙ, саҙаҡа бирәбеҙ. Малыбыҙ һәм сәләмәтлегебеҙ булһа, хаж ҡылабыҙ. Раббыбыҙ тыйған ғәмәлдәрҙән тыйылыу, кеше әйберҙәрен урлау, рәнйетеү, рибаға аҡса алыу йәки биреп тороу, йәмһеҙ һүҙҙәр әйтеү, һүгенеүҙән тыйылыу да беҙҙең тәҡүәлектән. Тәҡүәлегебеҙ нығыраҡ булған һайын изге ғәмәлдәр, ғибәҙәттәрҙе күберәк ҡыла башлаясаҡбыҙ. Гонаһ, боҙоҡ ғәмәлдәрҙән тыйылабыҙ, йыраҡ торасаҡбыҙ. Ә инде тәҡүәлегебеҙ зәғиф булһа, быларға еңел ҡарай башлайбыҙ. Аллаһтың әмерҙәренә, гонаһтарға иҫебеҙ ҙә китмәй башлай. Шул сәбәпле йәннәтһеҙ ҡалыуыбыҙ ҙа бар. Күркәм холоҡ ул кешеләр менән аралашҡанда әҙәп-әхлаҡлы булыу, үҙеңде тота белеү. Был тормошта үҙ урыныңды таба белеүгә ярҙам итә торған сәбәптәрҙең дә береһе ул. Динебеҙ өйрәткәнсә, әхлаҡлы булып, һүҙеңде ялған менән бутамайынса, әйткән вәғәҙәләреңде үтәп, ярҙам һорап килһәләр, ярҙам ҡулыңды һуҙа торған булһаң, ғәҙел булып, золомлыҡ ҡылмаһаң, кешеләр һиңә тартыла башлар, дуҫлашырға теләрҙәр. Шул сәбәпле эш табырға ла, ғаилә ҡорорға ла, төрлө өлкәләрҙә уңышҡа ирешергә лә еңелерәк буласаҡ. Ә иң хәйерле нәтижәләрҙең береһе ул йәннәтле булыуыбыҙға сәбәп булып тора. Аллаһ Раббыбыҙ һәр барыбыҙға ла тәҡүәле һәм күркәм холоҡло булып, был донъя уңыштарына ирешеп һәм йәннәтле булырға насип әйләһә ине. Әмин.